Pūrentaṃ bodhisambhāre nibbutaṃ vata jātiyaṃ. Yañca tejena dāvaggiṃ sataṃ ūhacci thīrassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ kappaṭṭhāyiṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissaṃso seyyanuttayā. Tena tissena kāhāmi tissakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ saritvā pubbake jine, tissabalamavassāya tissakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apatanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī, vujjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi esā me tissapāramīti. Vata parittaṃ ārogyaṭṭhāya vo rakkhatu. Vata parittaṃ nirantarāyaṭṭhāya vo rakkhatu.